Mzina la Tate, ndila Mwana, ndila Mzimu woyera. Amen. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Abale ndi alongo, ndikulandireni ku program yathu ya lero ya Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Loweruka 26 April. Ndipo tili mu mulungu woyamba wa munyengo ya Pasaka. Mawu athu woyamba ndi wochokera ku ntchito ya atumwi, ntchito 4 kuyambira ndime ya 13 kulekeza ndime ya 21. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Anne Solomon, A Daughters of Wisdom, kuchokera ku St. Martin Mayaka Parish mu Diocese ya Zomba. Salimo yathu ya lero ndi Salimo 118, ndime yoyamba kenaka ndime ya 14 kulekeza 21. Utenga wathu ndi utenga monga adalembera Marko woyera mutu 16 ndime ya 9 kulekeza ndime ya 15. Amene akutiwerengera mawu amtenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Derende Thomas Poya, a Missionaries of Africa, kuchokera ku St. Francis Kanengo Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ife ndiye sitingaleke kuyankhula za zimene tidadziona ndi kuzimva. Mawu oyamba. Mawu ambuku la ntchito za atumwi 21. Ntchito za atumwi mutu 4 kuyambira ndime ya 13 kulekeza 21. Abwalo aja adazizwa poona kulimba mtima kwa Petro ndi Yohane, ndiponso podziwa kuti anali anthu wamba osaphunzira kwambiri. Apo adazindikira kuti anali anzake a Yesu. Tsono poonanso munthu wochiritsidwa uja atayimirira pafupi ndi Petro ndi Yohane, adasowa powasunsira. Choncho adawalamula kuti atuluke m'bwalo la milandu lija. Kenaka abwalowo adayamba kukambirana. Adati, kodi tiwachite chiyani anthu amenewa? Pajatu anthu onse okhala mu Yerusalemu muno akudziwa kuti iwowa adachitadi chizindikiro chozizwitsa, ndipo ife zimenezo sitingathe kukana. Koma kuopa kuti mbiriyi ingawande ponseponse, tiyeni tiwachenjeze moopseza kuti polankhula ndi munthu aliyense asatchulenso dzina la Yesu. Atatero adawayitana nawalamula kuti asatchule konse kapena kuphunzitsa za dzina la Yesu. Koma Petro ndi Yohane adawayankha kuti, weruzani nokha. Kodi pamaso pa Mulungu n'kwabwino kumvera inuyo kuposa kumvera Mulunguyo? Ife ndiye sitingaleke kulankhula za zimene tidaziona ndi kuzimva. Abwalowo adawachenjezanso moopseza kuposa kale, nawamasula. Sadapeze njira yoti nkuwalangira popeza kuti anthu onse ankatamanda Mulungu chifukwa cha zimene zidachitikazo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu amthenga wabwino monga adalembera Marko woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu atauka kwa akufa mmawa ndithu tsiku lotsatira Sabata ya Ayuda, poyambayamba adaonekera Mariya wa ku Magdala, uja adamtulutsa mizimu yoyipa isanu ndi iwiri. Mariyayo adapita kukauza amene ankakhala ndi Yesu kuti,
Iwowo nkuti ali ndi chisoni ndipo akungolira. Ngakhale atamva kuti Yesu ali moyo ndipo kuti Mariya wamuona, iwo sadakhulupirire. Pambuyo pake ali ndi maonekedwe osiyana-siyana. Adaonekera ophunzira ake ena awiri pamene iwowo anali pa ulendo kunja kwa mzinda wa Yerusalemu. Ophunzirawo adabwerera kuzauza anzawo aja, koma iwonso sadawakhulupirire. Potsiriza Yesu adaonekera ophunzira 11 aja ali kudya. Adawazuzula chifukwa cha kusakhulupirira kwawo ndi kupulupuluza kwawo, chifukwa sadakhulupirire anzawo aja amene adamuona iye atauka kwa kufa. Tsono adawuza kuti, pitani ku dziko lonse lapansi, kalalikireni anthu onse uthenga wabwino. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Mu mawu athu oyamba tikupitilira kuona ulendo wa mpingo oyamba kapena ulaliki ndi mazunzo amene ophunzira a Yesu adaona kufuna kulalika mthenga wabwino. Petro ndi nzake Yohane ali pamaso pa asogoleri a Ayuda, asogoleri a mpingo wake wa Chiyuda. Ndipo pakuti nawonso ndi Ayuda, ndipo mpingowo uli ndi mphamvu kuwayitanisa ndipo kuwafufuza za zimene iwo akulalikazo. Ndipo pakuti anali mu ndende, iwo akufuna kuti awamasule, koma ali ndi condition. Ndiye kuti pali china chake chimene iwo ayenera kuchita, kuvomera asana masulidwe. Ndipo chimenecho ndikuti musalankhulenso za zina limenelo. Sitikufuna kukuzunzani kapena kukupwetekani, koma musiye kulankhula za zina limenelo. Abwenzi, tikanakhala ife kuziwa kuti Yesu anaphedwa posachedwa ndi Ayuda, mazunzo wake wonse anali ovutika ndithu, ndipo ife tinagwidwa ndi Ayuda, atsogoleri aja amenenso anampereka Yesu kwa Pilato. Tsopano tapeza kuti atiuza kuti tsopano tikuthulusani, koma musalankhulenso za dzina la Yesu. Kupanda chikhulupiriro munthu akanavomera msanga kuti basi mundisiye sindichitanso. Koma iwo sanavomere zimenezo. Ngakhale ali mu ndende, bora asatisiye kuposa kuti tiwanamizire zimene sitingakwanirise kuchita. Sitingakwanirise kusiya kunena za zina limenelo. Sitingasiye kulalika za zina limenelo. Sitingakupasani mawu athu onena kuti tisiye. Pamene poti kuziwiratu kuti sitingaleke kulankhula za zimene tinaziona ndi kuzimva. Ophunzira a Yesu ndi mboni zimene zidaona, mboni zimene zidamva, ndipo ali ndi umboni wosimikizika. Sakufuna kusiya kupereka umboni umenewo. Iwo saliwo wozipereka kuchita zimenezo.
mawu oyambawa amene ndafotokoza apa akugwirizana ndi uthenga umene tamva lero kuti Yesu ophunzira ake atavutika kumzindikira chikhulupiriro chawo sichinawathandize kuvomera kuti Yesu auka kwa akufa. Azimayi anabwera kuzafotokoza, tinapita kumanda kuja, Maria wa ku Magdala sindinamuone, ndinakumana naye. Iwo akuti zimenezo ndi zako. Ophunzira ena awiri, mwina ndi aja aku Emausi, chifukwa hapa tikuwerenga za Mariko, uthenga wa Mariko. Luka ndi amene akuachula kuti ndi ophunzira amene anali pa ulendo opita ku Emausi. So apa nangonena kuti Yesu anaonekanso ku ophunzira ena awiri amene adali kunja ku Yerusalemu. So nawonso anabwera kuzafotokoza, koma ophunzira ena sana vomere. Ndiye kuti kuvomera kuuka kwa Yesu kunawavuta nditu mpaka Yesu anazionesa kwa iwo. Yesu anazionesa kwa iwo, ndipo posiriza anawatuma. Anawatuma, pitani kuziko lonse la pansi, kalalikeni mthenga wabwino. So otumidwa aja akuuzidwa ndi akulu a Yuda kuti musanenenso za dzina limenelo. Sizingatheke yaye. Iwo adatumidwa ndi munthu amene adapambana imfa. Ndi zimenezo ndi zimene zidachititsa kuti asasiye kulalika mthenga. Ndiponso siziwe kuti kulandira Mzimu Woyera ndi kumene kudawapasa mphamvu koposa. Ophunzira Yesu anali mu nyumba asanalandire Mzimu Woyera. Yesu nso adawauza kuti musatuluke ku Yerusalemu, koma mudikire kaye kulandira Mzimu Woyera. Koma atalandira Mzimu Woyera kunalibenso mantha amene angawopa Ayuda ndi kulowa mu chipinda chakumwamba ko ndi kuziseka pa khomo. Sanafunenso kuopa chilichonse. Atalandira Mzimu Woyera anali wozipereka kulalika mthenga wabwino. Nafenso ndife mboni za Yesu. Petro anena kuti zimene taona, zimene tamva, koma ife mwina sitinamuone Yesu ali pansi pano muthupi lake ngati munthu, koma tili ndi umboni. Tiganize kuti pali zinthu zambiri zimene tingasimbira mozama kapena momveka, koma zinthu zake mwina sitinaone ndi maso. Tinene kuti za John Chilembwe amene tikusangalala chaka ndi chaka pa 3 Marichi, mwina sitinamuone ayetu, ambiri ife sitinamuone, koma tikuziwa kuti kukhulupirira zimene zikunenedwa za iye. Ndipo ngati tatuluka mu Malawi muno kapena talandira alendo wochokera ku mayiko ena, tikozanso kufotokoza za John Chilembwe kwa anthu amenewo, ngakhale ife sitinawaone. Nthawi zina ana akudziwanso mbiri ya mmene abambo anakumana ndi amayi awo. Iwo kunalibe, anali kuti sanabadwe, koma akuza kufotokoza kutengera mmene makolo anamuuzira. Ifenso chimozimo, makolo athu muchikhulupiriro ndi apostoli a Yesu, ndi amene adatifotokozera za zimene iwo adaona ndi kumva. Kutengera umboni wawo, nafenso tasanduka mboni za Yesu. Nafenso tiyenera kulalika za kuuka kwa Yesu. Nafenso tiyenera kulalika za chipulumutso chimene Yesu adabweretsa mu dziko lapansi. Mawu a Mulungu akwaniritsidwe mu moyo wathu leroli ndi nthawi zonse. Amen.
forget.